Экологтар саңғаға. Быйыл ишһеҙ ебәк күбәләге популяцияһының кинәт артыуы ихтимал. Был бөжәк республикасын ниндәй хәүеф тыуҙыра? Унан ҡотолоу саралары бармы? Бөгөн ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы урман һаҡлау үҙәге белгесе Рәмил Мөхәммәтйәров. Рәмил Розенбергович, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, быйыл парһыҙ күбәләк ебәк күбәләге күп үрсеүе дип белгестәр хәүеф белдерә. Ул республика өсөн ниндәй хәүеф менән янай? Айырыуса республика урмандарына. Республика урмандарына был күбәләктең ҙур зыяны бар. Ул урман хужалығына бик ҙур зыян килтерә. Күп площадьтарда урмандар ҡороған может. Основном аның яратҡан ағастары беҙҙә менә имән ағасы, ҡайын ағастарын ашап бөткәндән һуң ул юка ағастарына күсерә. Яғни иң ҡиммәтле ағастар зыян күреү ихтимал инде. Уның кинәт ошолай ҡапыл үрсеүенең сәбәбе нимәлә һуң? Уның ҡапыл кинәт үрсеүенең сәбәбе беҙҙең тәбиғәттең үҙгәреп тороуының сәбәптәре. Бына климаттың үҙгәреүе ныҡ тәьҫир итә. Мәҫәлән, быйылғы ҡыштың бик йылы булыуы шул аның тәьҫир итә. Бына Ырымбурҙан күсеп килгән икән дигән хәбәрҙә бар. Был дөрөҫмө? Аларҙың ул яҡтан күсеп килеү дөрөҫтөр, но аларҙың кормовой базалары бөтә. Шуның өсөн алар шул ашарға кормовой базалары бөткәндән һуң ризығыҙлап Башҡортостанға килә. Башҡортостанға килеп сығалар. Шулай итеп, улар юкә ағасын ашайҙар, имән ағасын, ылыҫлы ағастарға теймәйме? Бик кормовой базалары әҙ булғанда, даже беҙҙең баҡсасылыҡ, сад ағастарына, садовой алма ағастарына, груш ағастарына, аҙаҡ даже ылыҫлы ағастарға күсергә может. Яғни питомниктарҙа зыян күреү? Питомниктарҙа зыян күрергә может. Бындай хәлдең республикала элек булғаны бар инеме? Мәҫәлән, беҙ иҫләйбеҙ, бер йылды ҡайын ағастары күпләп ҡороно, шул уҡ ебәк күбәләгенең эше инеме ул? Беҙҙең 2000-нче йылдарҙа зафиксировать ителгән был. Основном Зианчурский урмандарына личностоларына, Хайбулинский личностоларда 2000-нче йылдарда. Бына ҡайындарҙың күпләп ҡороуы тип иҫкә төшөрҙөк. Ул шул ебәк күбәләгенең ашлыҡтарына инеме? Анан ғына түгел. Беҙҙә менә 10-нче йылдарда ҡорлоҡ булғандан һуң, ҡорлоҡ булғандан һуң, анда бактериальный заболевание береза тип атала. Ана шунан һуң да күп ҡоронулар беҙҙең ҡайын ағастары. Бына был ҡоротҡостоң ағастарҙы һөжүменән тыш тағын ниндәй зыян килтереү ихтимал? Бына умартасылар да шулай борсолоу белдерә. Был ҡоротҡостарҙың если юка ағасына күсә, юка ағастарына ашай башлаһа, конечно, беҙҙең аларҙың продуктивныйсы кәмей, юка ағасының бал бирә торған, сәскә атҡан ваҡытында. Улар ҡайһы осорҙа күберәк йышыраҡ һөжүм итә? Алар һөжүм итә, алар основном ҡыштағылар йомортҡа стадияһында, фазаһында. Алар ҡыштыға. Апрелдә алар тәүге япраҡ ярыған башлау менән ҡайын ағастары, имән ағастары. Шул ваҡытта алар йәш менән сыҡҡан нәйҙәр. Йәш кенә япраҡтарҙы, тимәк? Йәш кенә япраҡтарҙы ашай башлайҙар. Үткән ваҡытында где-то 35-55 көн ваҡыт уҙа. Бына шул ваҡыт эсендә алар ашай. Димәк, бер ай эсендә улар туҡтауһыҙ ашай һәм урманға ай ярым, 2 ай ашайҙар. 2 ай эсендә ашайҙар. Нисек көрәшергә был ҡоротҡос менән? Был ҡоротҡос менән механический тип атала способ ысулдар бар. Аларҙы әҙ булған сағында, спусканы әҙ булған сағында ағастарының төбөнән йомортҡаларын тырнап алалар. Скребок тип атала. Ҡырып йөрөйҙәр. Ҡырып алып сығалар. Аны ҡырып алып сығып. Ләкин был бөтөн йомортҡаларҙы ҡырып бөтөрөү мөмкин түгелдер. Ул әҙ генә булған сағында, небольшая спуска тип аталар шул ваҡытында. Шунан шул йомортҡаларының һалған нефтяной мазуттар менән шул обработка итергә һалап сығып. Бына быйылғы кеүек күпләп быйылғы бына күп осраҡта очаг популяцияларының иң ҙур ваҡытында инде.
Банда или химический препараттарынан, или биологический препараттарынан опрыскивание үткәргә инде. Мына шул нәйдән каршылыктарның әле яшь сагында. Яңа ашай башлаган сактарында. Демәк, ошо химик препараттар менән улардан котылу була. Химик препараттарның без беләбез, уларның ниндидер рөхсәт ителгән үзләренең айрым каталог була. Нисек һуң бул яһәттән? Химик препараттар регламент буенча инде ул менә государственный каталог дип атала. Кайнылар рөхсәт ителә, кайнылар юк. Кайнылар рөхсәтле был менә шул государственный каталог пестицидов и агрохимикатов дип атала инде, разрешенных к применению на территории Российской Федерации. Бында безнең каралган биологический препарат липидацид дигән. Ул нимә ягымыдан сәрекле? Ул мини нәйрәк зыян күрмәй, анан нәйрәгә коштарга ла зыян юк. Корттарга, бал корттарына да зыян юк. Башка асылдарда тәкъдим итәләр бит, мәсәлән, ошо кашлавыкларда ашалса ниндидер бөҗәкләрне үрсетергә дигән. Шул менә нидер безнең менә коштар урмандагы какук, аны менә ашай инде кортта, нидер кашлавыкларда. Совка дип атала, менә мухоловка, шундый коштар. Шуннан башка менә аларның үзләренең душмандары бар инде, тоже атала наездниктер дип атала инде шул. Алар %50 витка дигән безнең шундый наездниктер бар. Алар тап ошо кашлавыкларда кашлавыкларның үзләренә йомыртка салып, шул йомыртка вакытында ла йомыртка салып үзләренең шул ашап нитәләрен үтерәләр. Бул ни тиклем эффектив сара? Бул күп түгел, менә аларны мин әйтеп үттем бит инде, менә алар кыштыгалар менә йомыртка фазасында дип. Нидән менә октябрь айынан шул апрельга тикен. Менә шул кыштыкканда алар менә шул наездниктер, шул үзенең эшен паразиттар инде, шул паразиттар дип аталган шул үзенең эшләрен башкаралар. И менә безнең хәзер непосредственно менә яз көне обработка башлап алдынан безнең специалистлар үткәрә контрольный весенний лесопатологическое обследование дип атала. Менә шул яз көне. Менә бу яз көне үткәргән сакта менә безнең шул пробалардан симәйтеп алып, карайбыз, әйтәбез. И шунда апрельдә сөйделә инде күпме ни калган. Корыткыстар калган. Корыткыстар калган ай. Алар менә стоит малады үткәргә юкмы шундый. Демәк, әлеге вакытта республика урман һаклау үзәге белгечләре шунда тикшеренү эшләре алып бара. Менә әле безнең апрельдән бал 1-2 декадасында гына үткәрелә. Бер тәүге декадасында. Шулай да республиканың кайһы район урмандарына аэроса хәвеф яна икән? Җилайыр личинствоһында менә 33,721 гектарда ашак бар инде. Менә Зиянчуринский личинствода 58,161 гектарда. Шуннан Хайбулинский личинствоның территориясында 21,300 гектарда. Шуннан Туймазинский менә личинствода еще 1051 гектарда. Шул менә основной шул личинство. Зур гына территориялар, зур гына биләмәләр. Демәк, әгәр вакытында ниндидер саралар күрмәһәк, без бу урманнарда югалтуыбыз ихтималмы? Гомумән, бу кашлавыкларның һөҗүменнән һоң урман озак тергәзеләме? Если проценты менә бу ассимиляция аппарат дип атала, япрактарын менә 73%-тан да күбрәк булса, ашалганы урмандар корыганмыз бу япрактар. Һеҙҙең үҙәк нимәләр тәҡдим итә? Лесхоздардан личинствола эшләгән работниктар безгә ебәрә лески сигнализация инде. Белгечләр етәрлекме һеҙгә был йәһәттән? Безнең дә белгечләр етәрлек. Ишһеҙ ебәк күбәләгенән тыш республика урмандарына тагын ниндәй сирҙәр, ниндәйҙер бөжәк ҡоротҡостар янау ихтимал? Был ише менә бездә бик күп нидер боярышниковый лесоверка дип атала. Шул нидер менә и Уфимский менә Уфимский личинствоның территориясында бында бездә тоже менә обнаружили ашак зарегистрировать дигәндә ивовая златка минирующая дип атала. Ул шулай ҡоротҡос бөжәкме? Минирующая ивовая златка тоже ҡоротҡос бөжәк шул.
Ул основном мына Благовещенский районда инде основном. Аның мына быйыл 13 000 гектарда, 13 400 гектарда ашак зафиксировать етілген специалисттар. И тоже мына планируется меры борьбы 2307 гектарда. Ә бына ошол курыткыс бөҗәктәр менән көрәштә иң зур проблема нимә булып тора? Иң зур проблема булып тора. Ошол финансы, инде основном финанс. Бөтен операция. Тимәк, һеҙҙең белгестәр эш алып бара, әҙерләй, отчет әҙерләй, күрһәтә. Һәм артабан бары тик урманды һаҡлау өсөн тейешле финанстар бүленеүе генә шарт. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡортостан Республикаһы урман һаҡлау үҙәге белгесе Рәмил Мөхәмәтйәров менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.